O ata mua Samoa Entertainment TV, talofa lava ae usi mai a lau faafofoga. O le tala toe tuliloa o molimauina mai e le aiga o Atalelei Faapito ma Nonouta le sologa filemu lava o le poloaiga a le Faamasinoga lea na tuuina atu i matai o le latou nuu o Faleu Manono ia tausia le filemu. Ma ua mafai ai nei ona o atu lo latou aiga i tua i Faleu Uta e asia o latou fale ma tapenapena e pei foi ona faaauau mai ai i le vaiaso talu ai. Ia la ua taga matou, la ua taga matou i uta. O ai la la ua i tua i le tou fale? Leai se isi taeao foi lenei e tau ai ma keu tapena tai. E ui i foliga filemu o le tele o lo latou afioaga, ae le o atoatoa lava ona maua se lagona saogalemu o lona aiga. Talu o le vaiaso talu ai ina ua toe fo'i ese mai ma lo latou fale ae ua ati atu foi laina maa i le auala e faasa ai le latou taavale. Sa oso i fafo le atalii ma au i tua maa ma lauili. Ae o le aso, lea ua toe malaga atu ai foi le aiga lava lenei i le ofisa o leoleo i Faleolo mo se fesoasoani ona o le ata lea na tupu i Faleu Uta ua molimauina le lagona ai foi o nā ituaiga o folafolaga i Faleu Tai. Ma e ua toe savalia ai nei foi e le tinā iā Atalelei Faapito ma lona aiga le ofisa o leoleo mo le saogalemu e le gata i o la aiga i Faleu Uta o popolega i aafiaga o le aiga o lona toalua i Faleu Tai. Ae ua mafai ai nei ona o i o latou maota ma mea totino i lo latou nuu e aunoa ma se toe faalavelavea. O le aiga lea na laveai mai e leoleo ina ua taumafai ai ni alii ua molia e susunu ma faatamaia a latou mea totino i Faleu Uta i le 2 masina talu ai. I le taunuuga na poloaia ai e le Faamasino Sili Justice Perese, tagata o aofia i le soligatulafono ia taofi loa ma aua ne i toe faalavelave i le aiga ma latou mea totino. E toaono matai le tauvā mai i le nofoa o le itumalo o Sagaga 2 e aofia ai Afega, Tuanai ma Malie. O sui na e toalima o lo o tauvā mai mo Vaega Faaupufai a le FAST ma le HRPP, ae o lo o tauvā mai ai faasui tutoatasi le afioga Vaotuua Michael Toevai. O le tamalii lea o Afega o se totino o le faalapotopotoga a le SSIG, lea o lo o finauina mai le se'i ese ma le aa o le Tulafono o Fanua o le 2008. Peitai e talitonu le finau a Vaotuua e faalavelave ai lana finau i le Tulafono lea pe afai e alu i lalo o se Vaega Faaupufai, ae taua le silafia lautele o le atunuu i le ogaoga o le Tulafono ua latou avatu ai foi i le Faamasinoga. E gogoakia lava mea uma i lalo o nei mea o Vaega Faaupufai. O le mafuaaga lena lea ua ou tutoatasi ai, ina ia mafai ai ona ou faatalanoa ma faalauiloa mea ia ta te e naunau ai le SSIG mo le, aemaise lava le matou case lea e i ai. Pe a e manumalo mai la, e te alu a faatutoatasi i totonu o le Palemene. Ioe, pei o le mau lena ia te au. Po o ai lava le faigamalo e tulai mai, ou te talitonu e faaaoga i ai lou agavaa ma le tomai o lo o ia te au. E ui ina o lo o i ai le fuafuaga a le Faigamalo e taga'i i le Tulafono lava le tasi, peitai, e atagia le saunoaga a Vaotuua, e na te le o mautinoa pe aveese uma e le FAST le Tulafono lea e finau atu ai, ua afua ai ona alu faatutoatasi le palota laitiiti i le vaiaso i ona tua, le aso 26. O lo o i ai le latou mau e toe teuteu le Tulafono, o a ni fanua o totoe, faafoi i le atunuu. A o le mau a le SIG lea e i ai, tau ua faaleaogaina pe ona o aafiaga ia e i ai i le Tulafono lea matou te talitonu e le o talafeagai ma le ma Samoa. O le mafuaaga lena ou te talitonu o lou alu toatasi ma ou tauavea le mataupu lenei i totonu o le Fono, o le a malamalama ai le toatele. Le Susuga Vaotuua Michael Toevai, o lo o tauvā mai ai mo le nofoa o avanoa i le Palemene o le itumalo Sagaga 2. Ua toe foi atu ai nei i lalo le vaaiga a leoleo alii e toalua lea na sailia mai e le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Toefuataina. O le Aso Toonai lea na faamaonia mai ai e le Afioga i le Sui Komesina Auapaau Logoitino Filipo, o Ropati Samoa po o Simo Samoa na saisaiina faaletulafono mai Moamoa. O le taunuuga o se tasi na valaau ane i Moamoa faapea na latou taofia ma saisai le alii i le po le Aso Faraile talu ai. O le isi, o Alofa Leutu po o Dominique Leutu, na alu atu lava i le ofisa o leoleo i le Aso Toonai ma taofia ai loa faaletulafono i le ofisa autu i Apia. Ua momoli atu ai nei le faafetai a le Pulega o Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui ma le ola toefuataina i le lagolago a le atunuu ia faatumauina se Samoa saogalemu. I nisi o tala na ave le faamuamua i le Afioga i le Palemia Fiame Naomi Mataafa, i le mataupu tau le fono e tali atu ai i suiga o le tau, lea sa fai ai i Peretania i le vaiaso talu ai se faatalanoaga ma Tusitala, ae o le taua o le auai atu o se sui o Samoa i lena foi fono. E ui e le o mafai ona ausia ia tatou usugafono masani, Taitai o le Malo, Minisita, ia aemaise foi o Ofisa eseese o le tatou Malo, o lo o mafai ona auai atu ia le tatou Amepasa i New York i le fonotaga lenei, ia ma faamautinoa ai o lo o i ai so tatou sui o lo o faapena ona auai ai i lenei fonotaga taua. Ma o le fonotaga lenei a le lalolagi o lo o i ai se faamoemoe e mafai ona faamautuina ai ia se tusi tulafono po o le rule book o lo o taua i le gagana faa-Peretania e faapena ona faatulagaina ai ia aiaiga ia ma faatinoga e galulue i ai ia Malo ma faalapotopotoga faava-o-Malo e tali atu ai i le lu'i ma afaina ma aafiaga o le lalolagi i tulaga o le suiga o le tau. O le Palemia o le Malo o Fiti lea na fai ma sui o le atu Pasefika e molia ia le mau a lo tatou itulagi i le tau taofiofia mai lea o le vevela o le sami, o le sii i luga o le vevela o le sami faatupulaia ai afā o timuga, lologa ma isi aafiaga. I nisi o tala i fuafuaga o le faamama avega a le faigamalo a le FAST lea ua molimauina ai nei i le falemai tele o le Tupua Tamasese Meaole Motootua i le faaiuga o le vaiaso, ua faapipii ai faasilasilaga faalauaitele i le pau o le tau e vaai ai le fomai, mai le $10 na i ai i le $8. Saunoa ai le paaga talafou le Susuga Nari Falefata, faafetai i lea foi faamama avega ua mafai ai ona faaaoga lana $10 e oo ai lava i le falemai e vaai le fomai ma toe alu ane i le fale, $2 mo le pasese o le alu ma le toe foi, ae ave le $8 e totogi ai le vaaiga e le fomai, ae o ana fualaau e maua lava pe a manava atu lana fanau, ae mea sili ua faatea le alu e vaai le fomai. O suiga lea ua maua ai faamama avega i le atunuu e aofia ai le pau o le 20% o le tau o le laisene ma le lesitala o le taavale, o le tupe maua a tagata matutua $200 ma le $100 a le tagata e i ai manaoga tumau i le masina. Peitai o taua le Susuga Falefata, e ui o nā faamama avega, ae ua matuā maoae lava le taugatā o lavalava ma seevae ma isi oloa manaomia o aso uma e pei o pepa susu ma apa susu pauta pepe. E manaomia lava foi ona taga'i i ai le Malo i le toe faafoi mai lea o le tau o oloa sa masani ai ona faatonutonu mai e le Malo. Le Samoa Entertainment TV, mai Apia, se faaopoopoga i le aso a taeao ae faasoifua ia.